Kiram tang thang ni phai ke thobarni APHLC asong atum pen Karbi Anglong Autonomous Council pen Assam Sarkar atum Balijan Khan Bastialong ke tharli asai kedeng pon ke inglong aso hejan kapacharvoji aphan chot pusi akoi pipon Aron re pen Karbi Anglong along le nangkachirai tum aphan ke tharli asai long ke APHLC asong pen ta kroi dulu inglong aso kali ana tum aphan ke Karbi Anglong along pen padam et nangji bonta naga atum pen chenglok Kuki, Mar, Garu atum anta inglong aso potsi, Karbi Anglong along setami pedulong nangji. Lapen chechok chetheng the pin panjong si Karbi Anglong pen kengsang aso aphan plungji lipudang te para 2 sub para 7 council election kapadu lapen voter list kasilam arona bangsi selam paprang nangji. Setami non puanta Karbi Anglong Autonomous Council atum High Court pen aron pipon tang dera phi setami labang so saibang deng pon pe dera joksi kengsang aso tum long le setami nangchirai long rok. Lapen kili ka hutame vote nang jok dun long lok jong si Karbi Anglong Autonomous Council atum arona teng pen claim lipudang te lada Karbi Anglong along kedu pen long leta nam long le lapen vote ta jok long le pulote kedu ana keng sanga so tunta amethang si chedam edja pot lo pusi APHLC mai pu jai ka thar pen hinje po to nang lituma thatha edum chekjok che theng thepin man si eviction bang aphan ke toy nangi Jong si bang aphan ke toy nahi pulotan te hala paragraph 6 schedule paragraph 2 sub paragraph 7 pen council election ka pedo la pen voter list ka silam a law hala bang silam ba prang no kopya polo council tum no anda silam le det high court ta order dolo nang pilo judgment dolo anda no anda silam le det hala jong si silam det asonte vote ta pilong le potta ta long le potta ta Pulok tang te lage ke chia tum thuke dodelo la te enita aning ke hang pa si dam thu et po lage in chi si ta pipe po body hapu gen deu pani ta pi thu et le lo bokajan da pi et lo ko pili ta pi et lo longri ke thong ge pi et lo ningkan pho prang si pi et lo News Desk Report Karbi Anglong Live